ตาตนาโดนิณฑ์ 2552 ปีกุณีกอสาตกฤต 1023 ปีกุณีทุติยวาสุลาสัน 2 ณฑ์ 1053 ปีกุณีสุไลละ 13 ตุงยะยังกงไดเมยังกงมิゅเนตาตนาเอวญิฐานะตาตนาโรทุ่งกะเปลี่ยนบวายอุสีฐานะสัพพุทธิริเบยมันโดอตวินสินจิมปะปิโลอัตติธรรมตะเปยอคันนะเว เมงลาตองญุญุเนเมงลาสิอนันตงาบะอุทัยทาลิยะโพพวามีบะญาณเนอุตินโสรอะเยซูยะดอลละคินมิตาสุโกจอตินเสสัยอิอมตะดานะธรรมดานะอภิภิงหอจาอัตโตติสสะเดตนาธรรมสัจจาเตยาเดตนาโด ဒီကနေ့ညတပါးသဘင်ခန္ဓာကိုရှင်ဖို့တော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားဤမဟာကရုဏာကုံအာယုံပြုကတိကျဖွဲ့ဆိုအပ်သောဝဏ္ဏပနာမအာတိတကထာကိုရွတ်ဆိုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောဂပ္ပကောတိဟိပိယပမေယံကာလံကရုံတော်ဒီဒုက္ခရာနိ ခေရံကတောလောကဟိတယာနာထောနမောမဟာကရုဏိကတ္တတတယောနာထောဝိနိယအမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတဂုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထအမြညာခြင်းရှင်တော်မြတ်ဖျားသည်ကပ္ပကောတိဟိပိဂရေကဘာအရေအတွက်သင်္ချာတို့ဖြင့်တော်လဲ အဘေမေယံရေတတိုင်းတာဖော်ပြခြင်းငါမစွမ်းနိုင်ပါသောကာလံလေးအသင်ခြေသိနေကဘာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတန္တာလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးငါအတိတောကရဏိဥစ္စာသက်ခြေလက်အင်ငါမေတ္တာကြီးမှသမိတာနှင့်တထာဇနီဆွန်ခြင်းကြီးဟု เจติฐะภเวงาตวยอสุอลนเขยินโตมุโรโกกรณโตพะยาภิยันยิตันจุโกอัฏฐุโตมุยาติภิภิเขรันเลเจเมลุงอะตะสงเนยะนะลุงเสวังกุโรอิเปมัญญินโตกะโดบวะดานังจัยปัญญาสวายอดโตมุเกยะชาลีภิมหากรุณีกัตตะตัตตวะอะมยะยินเวตาเกตุตะนาฉิกขิมมากรุณาสินผิดโตมุโต ตัตตนาตัตตวินิยามยาสวาตัตตวาอิจันตาสีบาลุลาตองดะอกงบองคาทะภิญนาถะมีญาทุศีโนมยะพะยาอานะโมยุติเปียงเปาะมังโกลิยอภิกะโรยุจุสิโกจินติอัตถุบะเวตุสินสิมะตุยผิดปาเสตะติ Tissa Dhidana Dhammasajya Abayinli Shinkundinya Mushire Pinsawarigi Nga Uru'a Uramyaswaga Anu Yoga Namyogu Shaunshabi Mishima Baribara Langa Dwabu စတင်ပြီးတော့တွင်တင်ဆုံးပါတယ်မြစ္စည်းမပတိပ္ပရာလမ်းကသွားပုံသွားနေကိုသစ္စာ၄ပါးရှင်းပြခြင်းဖြင့်သွားပုံသွားနေကိုရှင်းပြမြစ္စည်းမပတိပ္ပရာလမ်းကြောင်းကဘယ်လိုရှောက်ရမလဲလို့ဆိုတာသစ္စာဒေသနာသစ္စာ၄ပါးကိုရှင်းပြခြင်းဖြင့်မြတ်စွာဘုရားမြစ္စည်းမပတိပ္ပရာလမ်းကိုရှောက်ခိုင်းခဲ့တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့တပည့်စัจ မြစ္စည်းမပတိပ္ပရာဆိုတာရှင်းလင်းဟောကြားပြီးတဲ့နောက်မှာသစ္စာ၄ပါးကိုရှင်းပြတယ်ပေါ့သစ္စာ၄ပါးကိုရှင်းပြတဲ့အခါမှာဣဒံခောပနဗိခွေဒုက္ခအရိယသစ္စာဇာတိပိဒုက္ခစရာပိဒုက္ခဗျာတိပိဒုက္ခမရဏံပိဒုက္ခအပိယဟိတံပြောကောဒုက္ခပိယဟိဝေပြောကောဒုက္ခ
Giang bây giờ nó là về đi tam bi đau khăn, tăng khai đề nạp bình sư bà ra nếu khăn nạp bi đau khăn á lộ. Sư giả đau khăn thế xa hồ xin bia. Mấy dì hoa bà đi bà ra là nhau ngà đi sau mẹ sổ lô chê. Họ đi đau khăn đi gồm nhé ông chí vô lù rê lộ tên lục bia ra nó. Ê rõ, bà thầm á rõ, lưu thị tù thị đau khăn bỏ lý. အမြဲတည်းထင်ရှားတဲ့ဒုက္ခတွေကိုမြတ်စွာဘုရားအရင်ရှင်းပြတယ်။သာတိပိဒုက္ခ၊သရာပိဒုက္ခ၊ဗျာတိပိဒုက္ခ၊မရဏံပိဒုက္ခ။မွေးဖွားရတာလဲဆင်းရဲတာပဲ။အိုရတာ၊နာရတာ၊တည်ရတာလဲဆင်းရဲတာပဲ။ဒါတွေကဘယ်သူမှမကြိုက်တဲ့အရာတွေပေါ့။အိုရဲ၊နာရဲ၊တည်ရဲဆိုတာမကြိုက်တဲ့အရာတွေပဲ။ နောက်တခါအဘိယေဟိတံယောဂောဒုက္ခပိယေဟိဝိပျောဂောဒုက္ခကိုမနစ်သက်တာတွေနဲ့တူတူနေနေရရင်ကိုနစ်သက်တာတွေနဲ့ခွဲခွာရရင်စိတ်ဆင်းရဲတယ်ဆိုတာလေလူသည်သူသည်ဒုက္ခမျိုးပဲနောက်ယံပိဿံနောက်လည်းပဲဒီတံပိဒုက္ခလိုချင်တယ်မရဘူးဆိုတာလည်းပဲဆင်းရဲဒုက္ခတစ်မျိုးဆိုတာအလုံးသဘောပေါက်ထားကြတယ်။ သို့သောမြတ်စွာဘုရားဆိုလိုတဲ့ဒုက္ခကြတော့ထိတဲ့ပုံလေးနဲ့ဒါကြတော့တန်ခိတ်တေနပင်စုပါရနက္ခန္ဓာဒုက္ခအဲ့ဒါကြတော့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ကြည့်မှဥပါရနက္ခန္ဓာဟာဒုက္ခလို့ဆိုတာသိနိုင်မယ်ပေါ့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့မကြည့်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒုက္ခလို့မသိနိုင်ကြဘူးအဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒုက္ခဆိုတဲ့စကားလုံးကို မြန်မာလိုလဲဆင်းရဲလို့ပြန်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုပြန်တဲ့အခါမှာလဲ suffering the noble truth of suffering လို့ဒုက္ခအရိယသစ္စာ suffering နဲ့ပဲပြန်ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒီပြန်ဆိုချက်ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဒုက္ခဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရဲ့စကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုမထီရောက်ဖဲနဲ့ဖြစ်နေတယ်ပေါ့ အဲ့ဒီစကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုတက္ကရာက traditional meaning ခေါ်တာပေါ့လေအစဉ်အလာဖွင့်ဆိုခဲ့တဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့မကိုက်ညီဘူးတဲ့ဒုဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုရင်အေးယုံမုန်းစရာကောင်းတယ်ကျင့်သက်စရာမကောင်းဘူးလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ခဆိုတာကတော့ကိုထင်တဲ့အရာတစ်ခုမှမရှိလို့ empty-ness ဘာမှမရှိတဲ့အရာကိုကမြဲတယ်ထင်ပေမဲ့မမြဲဘူးချမ်းသာတယ်ထင်ပေမဲ့လို့မချမ်းသာဘူးကိုပိုင်တယ်လို့ထင်ပေမဲ့လို့တကယ်ကတော့ပိုင်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့အထင်အမြင်ယူဆချက်တွေဟာတစ်ခုမှမရှိလို့ခရရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကောင်းကင်ကောင်းကင်ဆိုတာလေဟာပြင်ကိုပြောတာလေဟာပြင်ဆိုတာဘာမှမရှိတဲ့နေရာကိုပြောတာလေဒုဆိုတာပြဿနာတွေအားလုံးရဲ့စုဝေးရာဖြစ်တော့ကြောင့် ယုံမုန်းစရာကောင်းတယ်ဆက်ဆုပ်စရာကောင်းတယ်ကြည့်လေဒီယုံနံဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေပေါ်မှာပြဿနာတွေအားလုံးဟာစုနေတယ်ခုနကပြောတဲ့ပြဿနာတွေဝေရတယ်နာရတယ်တည်ရတယ်ဆိုတဲ့ဒီပြဿနာအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုစုပြီးတော့နေသည့်အတွက်ကြောင့်ခြေနဲ့ဆရာမကောင်းဘူးနှစ်သက်ဆရာမကောင်းဘူးယုံမုန်းစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့ဒုလို့အမှု ဒုဆိုတဲ့စကားလုံးကကုသိတဆက်ဆုပ်စရာကောင်းတယ်ယွန်စရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြောတာခဆိုတာကောင်းငင်ဘာမှမရှိဘူးလက်ဟာပြင်ဘာတွေမရှိတာတော့ဆိုကိုယ့်ရဲ့အထင်မြင်ယူဆထားတဲ့အရာတွေတစ်ခုမှမရှိဘူးလို့ဒီလိုပြောတာเนาะမှန်ပါဗျာအဲ့တော့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဒုက္ခဆိုတဲ့ပထမအရိယသစ္စာတန်ခိုက်တေနပိစုပါဒနက္ခန္ဓာပိဒုက္ခဆိုတဲ့ မြတ်စွာဘုရားနောက်ဆုံးခြုံငုံပြီးတော့ဟောလိုက်တဲ့အမတန်လေးနဲ့တဲ့ဒုက္ခဆိုတာဒီအဓိပ္ပာယ်နဲ့မှပို့ပြီးတော့ဆင်းလျော်တယ်ပေါ့မှန်ပါဗျာလူတွေကခန္ဓာ၅ပါးကိုကြည့်ပြီးတော့တစ်ခုခုရှိနေတယ်မြဲတဲ့သဘောတွေရှိတယ်နှစ်သက်စရာတွေရှိတယ်ဒီလိုထင်းနေကြတာအဲ့ဒီအထင်မြင်နေနေစာတို့ဒုက္ခတို့သုဘတို့အတ္တဆိုတာတစ်ခုမှမရှိဘူးလုံးဝဘာမှမရှိတဲ့အရာဒီလို ဘာမှမရှိတဲ့အရာဖြစ်တော့ကြောင့်ဒုက္ခလို့ခန္ဓာ၅ပါးဟာတကယ်တော့
lưu đi áo lông à thiên nhi chá đê nây xa nhé rè lưu thiên nhé nhé rè tà bò tì mà mê xì vù khá nà ngà bà mà chán nà rè lưu thiên nhé chán nà rè tà bò khá nà mà mê xì vù tên đề rè lưu thiên nhé tên đề rè tà bò khá nà mà mê xì vù át đạ cụ lưu chá phí đề lưu lưu đi áo thiên nhé ế rì khá nà gô mà át đạ sổ rè tà bò lê mê xì vù lưu sổ bà mà mê xì vù sổ rè tê bè hụp yora no ở đây lưu biểu rồi đã suffering lúc chân này đây bên này các we suffering xong rồi lưu đi à na cái đó rồi đó cái đó rồi đâu có yếu nề đó rồi tham yếu đã như vậy đó hú ở đây chào mọi người tiêu này ngang ngang thao đào hoa bò la rahula xong rồi bà má bị yếu là vui đấy xem rồi gì tu yê ra sao đây mà what the Buddha taught sao ra sao chi em đã mang nam mê chi đấy bố what the Buddha taught cùng nhà ma bị mà lấy về xem mà u cô liga nhà Buddha đi đến nào so với ở bama lưu biến thật đấy what the Buddha taught mà đâu khá thế sao đâu khá go safarin lưu mà biến hu đâu khá lưu mà biến bà biết lưu rồi sao đó suffering lúc bây giờ nói chuyện, anh luôn bảo chuyện đó, anh luôn bảo chuyện đó. Thế cái sinh nhật này mà suffering lúc khó làm không bù, đâu có thể sao sửa được thế mà sáng chăn nào đi bảo để sửa tới đi tháo bỏ luôn anh đấy. À vì lúc đó số, ubaranne khana ngã vào đấy, ubaranne khana ngã vào sửa logi khana đi, logi khana sửa được thế mà sáng đi ari lấy bàn đi để đi thế mà nó. Ở đó dân địa này có xe để lưu tọa biểu mới xuống lối xin xin này bảo là xin này mu thì đã cho một lúc sáng chán này sáng chán là đi vào bao quên đấy à lúc mà chồng ngồi mi bộ nhà để thúc khá xuống đấy sẽ lâu hả bây giờ chả yêu nhà phía đấy xe để xuống đấy để về mặt nhà mẹ này thúc khá lưu về thà đấy số lượng đấy đây bây giờ là ba rồi rồi, anh lấy được chín nữa thì là mắc câu nó ấy à luôn, unsatisfactoriness, chín nữa thì là mắc câu mù luôn số lượng. Cô trên này đang bám vào mấy gì vụ, cô trên này, ở đây chúng tôi luôn đủ số ra, anh lấy được giờ là discarded, chuyện gì là câu này, khá số ra emptiness, discarded and emptiness lo đi lo số lo đấy đây về cô vì đâu đi mà mà phun bia thà đấy ở ở đây đây về cả alone silly ở đây lo biếng mà bà biết lo rom số lo gì sáng chăn nào đi ha chị bà má mới xí đi đuổi chồng bây giờ sáng chăn nào lo số bị mà lo xe đâu khá đi ạ súp biếng tí xí à phải lo chín nát xem không mu chín nát xem không ở đây chúng tôi đúc khá số này nam em có biết hà này, sẽ có lâu liền nó lâu, nó lâu gì đây về xí đấy luôn, thì luôn mãi à, nó đúc số ra câu sĩ đa khá số ra đâu xa ba má mới hiểu câu sĩ đa này đâu xa câu sĩ đa số ra yon gia cao này đâu xa số ra ba má mới hiểu chín đi thì luôn biết luôn à, ở đây đây về cô tên khá là đi ở đây bao má đi lâu xuống miền này ao, bây giờ mà bây giờ là ngã sau đây xong, tên khai ra đi ở đây bao mà đi lâu xuống âm hết luôn. Giờ sau bây giờ đi đâu khác thế sao cô xem cha này đấy chị mà, xem con đi nhà mình thấy gì à, xem con đi nhà ha, ai đâu ngã rồi nhà nhà mình phải đi vô bộ nó. Bây giờ bây giờ đấy ngã ba giờ lâu ha, đâu khác cháu ngồi đó lên này thà bây giờ xem cha này trả lại chị. Sinh ra đấy, số người đấy cả, apply lâu nề ra lúc biểu ra, đâu khảo lúc xuất miền nề ra từ đó, ta nằm ở vị bát na nhàn đi phết lì vị lúc đi lúc biểu à, từ bây giờ cha thế an na yên vị bát na nhàn phết, cái đó chưa ở thêm mà đôi giấy đã đo vị chân này ra, đôi ya đôi cha say sa khan đôi cha say sa khan này, say bao nhiêu miếng rồi chân thà đó lại tốt đẹp mà phết bả la lúc. Xin con đi nhà rồi giờ tôi phải sẽ trả đi ăn nào lại thằng này tối đa vẫn phải tòa đấy vì đã khá rồi giờ con anh ấy về đi tối đa vẫn phải tòa đấy mà chân này à vui lụt thì ngáo thì lấy họ đi đấy chị mà
tâm áp ra trái cái đàm mà dễ thà để sẽ gả luôn. Tất đi suy sai bi lo lì lì sa sa để anh nản đi chen đi bên này, ở đi đi à cả tao đã bắt đi mét sa đó, công chúa nhà cụ bên này xoan xì ba để lục đi lục biểu, nó. Ai ở sai bi lo nản ra, anh nghe lục biểu mà sao, ai ở sai nản ra ha, mindfulness bỏ. Tất đi sai bi nản để chơi mà đúng không? Mama da da nản để sơ ra, apply lục bi lo nản, apply lục để sơ ra. Ý tây áo đi lô sô rê ngã khả nà gô mà lê đi đáy mê hô lai thà tây áo nà yên lê áp lãnh lô đoà lô yá rà vê áp lãnh lô nê rà vê tây áo gô ai ô sai bì nà lai lô xê ô đô khá cháu ngô xin bia nê rê chê mà đô khá yê tà vò rê gô tì nê rê bò ế rê lô tì rê sô rê nê yá mà bà thamá gà rô tà vè nà bà tì vui thà lô khó rê chá nà rè khá mà chá nà chén phín thú rin tì rè tì nhàn yá rè bà thamá đô khá cháu mẹ sọ bà xin bà nì rô tà vè nà bà tì vui thà ế rì tà vè nà bà tì vui thà gô chì khán bì rô lì chén lại đè khá tì à thà đà lè lè phì áo chá nà bì yên lì vò sén zà rà vè lì chá lại đè sà gà bò mà thà bì sén zà nì ở đây thà bị sinh ra nề đấy, sau đó tâm an định các pháp chuyển nề đã về bỏ. Ở đây lo thà bị rồi sinh ra nề ảo ngã, sinh ra nề asai bê nề đã tâm avaya ma bỏ. Thì tâm avaya đi ali bỏ mà sinh sai thà ra cả tâm an đi bỏ. Sinh đi để chán luôn mà tu về nề, thì tâm avaya đi ali bỏ mà su si thà ra tâm an tâm đi bỏ. Ở đây lo tâm an định các pháp tâm avaya ma tâm an đi tâm an tâm đi sau đây. Thì mấy cái này xoan án ấy chỉ lại đây khá giá rõ sư sĩ bì ở trên nhìn phía áo bà thông hóa chá lại ra đây chạy bè chá lại đây ở trên bộ mà thật đề lê lê sinh ra ra giá rõ bà hòa nà lúc phía là rõ bộ ở trên nhìn đi xây đi phía là rồi đi ở đi đi phía là ở đây lúc phía là lúc thô đuyên bì rõ ồ đốc khá sổ ra mặn nà bè lúc tôi bó chá đoà bì sổ ra khá giá rõ bà hòa nà bà tì vui đá lúc khó rồi ê nhận thế đấy bố gọi đi cho nó, tao na bát đi vui ra, bi lo xin, ba vợ na bát đi vui ra, sau đó là nó, đâu khác thế sao, thâu ruộng bi lo đi đấy, lúc đi lúc biểu ra, nó, tôi thâu ruộng đi chân cái sao, bé má cho má bi luôn số lo xin, đâu khác thế sao, miền bi lo, bé xe à xí để kí lê đại đi, bé bi má tuỳ tao hoàng bi để bỏ, kí lê đại đi chân đi thì em mà bi thì cũng tu tao hoàng. Sau đó tôi đã vào biết toàn đối diện khi lê đại đi cùng mà bè điu mà bè điu thì đối tượng tôi đã vào đi phía phụ tôi đã vào phía dùng phía đệ phía sĩ đệ đệ vui bát đàn nhà hạ sống tan này điu đại gia mua được cái ra cái phía phụ vui bát đàn chân sinh thật chân à cái ra được cái ra cái mi mẹ được cái ra cái mi phụ gia toàn đối diện vui bát đàn chân sinh à sống ta bị lao sống mất ta điu anh nói cái mi mẹ phụ gia phụ gia được chân sinh được cứu thật chân à cha này ở đó là cái lý đại đi công đi mà công đấy thì được chưa? Vì bắt đầu là chiến tranh của tháp bị đổ miền trên lại mà ra đây mà ra được phố cái lý đại đi công đó vì sao mà bảo quản áp đi về đã làm xong rồi, tức là lý vào của alo tìm gì biết đã bỏ nó. Ở đó mấy mấy gì mà đi về đã làm mà mấy gì mà đi về đã làm nhau ngay sau làm này rồi đó, đâu khác ở tây an lâu thà về, đâu khác ở tây an lâu mari nên đi đâu, tâm ở đây thì tâm ở đây ngã ba, tâm ở vay mà tâm ở đây thì tâm ở tâm ở đi xơ đấy, thì mấy cái ngã ba này đi là về, thế đi là mấy cái xơ ra ngã chốt điểm bi rồi biến xem bi đáp xem đi, biểu mấy xơ đi chơi mà đủ ạ, tên nuôi ngay từ xem ba xơ ra luôn, đi chơi mà, mu đa số các biểu này là mau đi đuổi chồng. Tama wa sa bi ni vi po. Kaya ga mu chú lo ni ra mô di da chong. Tama ga man da ki sa lai bè bi ni ra po. Tu sa rai ne ade mô vi vu phiu sin ni ra da chong. Tama a si wa sa lai bi ni ra po. Eta mê kinh si ba vè lu piyo ha ma vè. Lo lo ni cha de. Eta mê si ma bà di vira lang ha shao lan ha.
Ấy là lưu đấu khá gồm mà mang ta ngang ngang tí là lưu xin. Thì đấu khá hà bá chồng xin nè yá dân lê xu thế. À cháu đi áo lê tí bộ lưu tí thế. À nếu mà xung mà biết xung. À cháu đi áo ta tí bí rồi. À cháu đi áo mà tí thế ưu xung mà biết xung thế ưu. Đã chồng bộ mẹ xoá phía gà. Ấy là đấu khá yê. À cháu xế à cháu măng. Thì nè yá mà. À thí gà bà rà nà à cháu đi áo ta khu rê vè thô bió. Tốt rồi, đâu khá ta bù rìa xóa, đi tân nà ta khu rè mò bù. Ở vầy giá lè bà mà vè, nó kì lì tà rì à lông bà rà vè. Thá chào mù, trích thà yà tân nà tàu mà mẹ sạp yà, tí xà lì bà vù xin bà rè khá mà. Đâu khá ta bù rìa xóa rè, rìa tí xà hà bà lè lù mê gông thô bì rò. Bà tí xà ta mù bà chì tì khu lông thè tuyên bì rò khó thà rà, ảnh mà. Tì mẹ sạch à nè mẹ tù rè chè. Ở đây sẽ chạm vào đang khó bận đi đang đâu khác tâm mưu riêng riêng thế sa. Giờ yên trên nhà bốn người bùi cả năn nỉ ra cả thà cả đã. Ít đang khó bận nhà bấy quỳ đâu khác tâm mưu riêng riêng thế sa. Giờ yên trên nhà bốn người bùi cả năn nỉ ra cả thà cả đã. Đắt ra bị năn đi ní thế thì đang cám ở trên nhà bùa trên nhà vui bùa trên nhà lo. Thì lo đâu khác tâm mưu riêng của nhà sao bây giờ. Thì thấu khá hả, cháu mẹ phía này là mơ hô bú. Khó nà gặp bió gây rè, tăng khích tì nạ, bí sư bà rà nạ khá nà bí thấu khá sô rè. Bió gây rè thấu khá, cháu mẹ phía này là mơ hô. Hòa lì, tà nà ú sào nè, kà nì kì lì tà rì cháu phía này là tì lù xem giá lù rà, nó. Ê rò tà mà đế thị gà, thấu khá gồm nhìn bí rè khá mà, thấu khá tà mù rì á gồm bà, tù chè bí rò miền là rè lù mà bió lù miá hù lạ. Ồ, chú lên miền này, cháu lên miền này. Chú lên miền này, cháu lên miền này, xô lô xin. Đã, tui ở tí miền mù hả? Em đã mà, bí bí sâu này tí miền mù lô bí hoa mà bó. Bí bí sâu này tí miền mù bé. Đâu khá miền bí rõ, đâu khá tâm mù rìa gù mà miền mù xô lô xin. Chú ta miền bí rõ, cháu ngù mà tí vũ xô rẻ đê bè giá này bó. Ồ, chú lên tí rẻ, cháu lên tí rẻ, nà khu lô. Số ba số với giá bị xe tiền khá ra bị xe với nhà nào số lô xin tiền khá ra có tỷ đấy tiền khá ra ấy cháu biết đấy với giá có lấy tỷ đấy với nhà nào có lấy tỷ đấy với nhà nào ấy cháu biết đấy tiền khá ra có lấy tỷ đấy số bị sống đó là bị bỏ em nói cho mồ lô chủ địa anh này đâu khác đâu mồ địa riết thế sao số bị rồi đào gỗ tiêu thụ bị rồi xem giá cái cao mi thì tân á xí nì lụ đâu khá hạp xí nì á rè tân á đi ưu dọa cháu nhọc đâu khá hạp xí nì á rè lụ cháu nè chú đi nè khu xú miền khai nè khám đá viên ế rì đâu khá rì sống tân đề nì á gò xí á lạ lụ mì xí á xí lạ rì bó ạ kè vi đâu khá rì sống tất đề nì à mà xì bè nè chú giá nì nó ả lát đạp xì mạ vè. Mà xì bè nè lâu lâu nì bè mái yông mẹp xì mạ vò. Đại ông đâu khá rì sống tất châu nhánh nè nì à gò xì nè à lạ lợi xô nhá sạp bè. Đà gò tát đi à nì nè thắp bì là khó rì. Đà lê bè tà mà đế thi yê em nhìn tất khu bè bò nó. Mẹ cô sai bí lụt xô lây thả nè đẹp dạy nè đâu khá nì rõ ra gô tì bí. Vì bà tà nà chênh nì rè chênh à tàu nà bà đi vui ra bàu nà bà đi vui ra nì nè đâu khá nè đâu khá tà mù rìa gô xin xin nhì tì nì rè. Mẹ sai bó lây thả nè đẹp dạy nè đâu khá nì rõ ra xô ra gô tì là. Vì bà tà nà yên chè bí rõ đâu khá nì rõ ra xô ra gô tì là. Đà viên đâu khá nì rõ ra xô ra xì rè xô yên. Phải lưu sĩ ra lê sô rè nì àmà. Ê cháu đi á rì gù phê sáp dê lại lưu sĩ. Thì chú đi á hà nhìn tòa hà mạ bè. Ê cháu ta lưu sĩ. Ê chú biết đề. Ê chú rì dạt tòa rì mô. Ê cháu đi á rì kìm biết tòa lưu sĩ. Ê chú đi á hà dạt sáng tòa rì. Không đà bò. Sư bà dụ. Sĩ tí nì rè lưu đi áo cháu mô lù. Sĩ tăng hà sơ mẹ biết chá nì á rì sư bà dụ. Đã biết, tí rè lưu gù phê xá lại mẹ, tí nì rè đâu đi gù phê xá lại mẹ, xí tăng hà chá này mà ông là. Mà chá này nổ.
Sì gù phê xá ra mà hô bè nè, cháu đi á gù phê xá lại đó. Nó? Ê ra gù, nhớ sao bì á gà, chú gù phê xá ra mà hô bù, cháu gù phê xá. Cháu gù phê xá yế, chú bà phê xá bì đạp chết đê. Tì nì á mà thạc ra xe á dì đi gà, xem bà lì xì đê. Nhớ sao bì á tì khen, cổ rộm nhá hà rè, tù yế, ạp yu ạm mù. Phá nè lạc ràng tù rộng thù yên. Chân thì mến nô yên ạp yu ạm mù nè lạc ràng tù rè. Bà lô chân thì mến nô yên ạp yu ạm mù nè lạc ràng tù rè lè xù yên. Chân thì gù khẽ nè bao lô xì yên. Khẽ gù tù gà lô hòa mì chì u. Bà tù bao thà lè. Bao thà xì vè chì. Bao thà lù gù phê xá mà. Đi khẽ à tù xì mèo mà bó. Khe lại cao mẹ xô lô xin, khe gô lại cài nè mẹ xô yên, nào gà bao đè lùa thắp bao mẹ nè vù la. Ê, bao đè lùa xin lại lô xin, nào thà khe là nài mà ôm la. Ta chào mù, nhá sá bè á tư kinh, cổ rộm nhá đùa, a cháu ngô xin nè, ní xin nè kô tàu nè. Ê nhá đê thi á rê chá rô, mô hô phù tư rô á, chú gô lại tắt nè. Ta chào mù lô tư rô chá rô, mì quý nè, tu rè lâu gò lâu già rè nè mì quế rì yè biu mù nè tu rè quế rì gòng yè biu mù nè tu rè bò quế sò ra ghe nè bò lai lù xìm bò đè lù mà chì u ghe lai cài đà tu hà tì nà ghe bò khăn nè chà lai eri ghe vè lai cài lai phì tu hà bò đè sò tu mà chì u eri ghe cài nì rò nà ra ghe đà lù chà lai eri ghe vè lai cài bìa nà vè ero A chú đi áp mà lại bị lâu lâu nè lưu xin. Mà sâu này nè bố bố. Khe ngạc đà lâu mi đà lâu lá nè mà bố bố. Ê đá chào mô lộ. Chị nhá sá bia gà đâu khăn nì rô ra sô ra. Khô nà bia gà đê ú bà rà nè khăn nà rì nhìn tòa ra hà đâu khăn nì rô ra lộ đi lô mô hò bê nè. Ý thang khó bà nà bê khuê đâu khăn nì rô đô ở rì át tê sá. Yodata yevatanaya atita viraga niroto sagopati nideko moti analyoro. Eri dukha hu tolu nire tanna hu loa pheshapya lai lusin dukha nyengdo mabed. Lao thin shade nisaniko pira lesui. Hora, pisawa giri hu misimabdi vira langani shau dukha hu mienongji dukha hu vadu tolu nira surale mienongji. Ê, đâu khá thâu nì rè, chóng đi á hù phép chá lại lù xin, đâu khá nì rò ra mê nô đuôi lì mê, hò. Nì bà ngù miền mô yà, chóng đi á hù phép cháp chá đà, nó? Chóng đi á hù phép cháp chá lại đà nè, đâu khá nì rò ra đuôi á rè. Đà bình, ế đi lù, lù đi lù phù yà, đuôi gà, bà nè lù à mà lè, sù rè khá chá rò. Mì xì mà bà đi bà rà gò bè, nà mẹ tâm yô nè thì mà thắp bì rò hò lại đè. Ý thẳng khó bà nà bê khuê đô khá nì rô ràng khá mê nì bà tì bà rà rì à tì sà. À yà mê wà à rì yò à thèng gì gò mẹ gò tì yà thì thẳng tà mà đê thì sò bì rò. Hò rì mẹ kì xì bà vè. Vì xì mà bà tì bà rà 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 mẹ kì xì bà lù bìo kè rà. Ý đô khá nì rô rà gò yà ọng tòa vù chà rò bè lăng à tòa mà rò rò tì lăng à bè tòa lù sò bì bìàn bì rò hò rà vè. Ấy ra vipadana chân sinh đặc khu, nhá sao bây giờ sinh chạm này ra. Ấy ra đúng mấy sát chạm mà đưa chúa thên này, ở lâu đó vô mà bà hữu lụ thên ngọt thên lên. Đúng mấy sát chạm, ở lâu bí đi á về bóng. Ở lâu bí đi á về. Chỉ nên nằm ảnh tình cả bà rô, đâu khá hù miên ông chị. Đâu khá hù miên ông chị vì đâu khá yê cháu ngủ xa. Ấy đi cháu ngủ bê tá lây lô xin, đâu khá nhí nào hù tuê lên mê. Ấy đi lô lô này ông bà gù thu đông ám lê xu mẹ gà tis à bà đi bà rào thu đông nè bà gìn xe bà chân đi áo thu đông nè. Đã em đà mạ ồ sân nít chá rè chân sinh đặc khu bí bí sâu nè chân sinh đặc khu nhớ sọ bà khó bà. Ấy đó vi bà tà nà đi áo thâu nì rè xu rà mẹ gà tis à lô gù lô nì rà. Mẹ gà tế xa gà bà gù chì nì rà rông, bà gù chì à mà rông xuyên đô khá hù xù bà. Đô khá hù xù bì rò đô khá yè chàng tâm ưu rì à gù tuyệt. Mà tuyệt vè nè tà lù bè yà mà lè.
cháu đi ăn uống sáng, úp mà mấy số đó lưu đi ăn yoga phiền đi đấy, má cháu biết đấy, số là yoga phiền chứ cháu ngủ yên sáng, yoga phiền chứ cháu ngủ mới sáng về nè, thì yến cũ này lâu rồi mà biếng này không bỏ, má cháu biết đấy, số là cháu ngủ sáng, ở đây về đâu cả rồi đuổi bi, đâu cả ở đi à bi, khăn ăn ba ha, úp ăn này khăn ăn ba đâu cả. Thôi thôi, đi đâu khá bá dòng sinh nà rộng lộ mất đi vũ sổ lộ xì. Đi đâu khá ấy châu nhảy ảo tuyên này bạm là. Mà tuyên này mũ, đá chào mô lộ. Đâu khá ấy cháu ngủ tuyên ảo xá. Ê đi ấy cháu ngủ phê lại thả nè đẹp dạy nè. Đâu khá đi rõ ra sổ ra yá là lây mê. Đã đế kê uy bá tân nà chân ở lê bê thí chân sinh nè tỏa ra. Đá chào mô lộ. Vipadana chân sinh yên tăng lạ ra nè đẹp dạy nè, Vipadana nhàng yên tăng lạ ra nè đẹp dạy nè, Vipadana nhàng á bá gô bê lại đông sổ ra, ăn nên lại đông sổ ra xin, mẹ xây nè phô xây đi gô ăn nên bê lại thả lại. Đã chá mô mẹ xây nè phô xây hả, Vipadana yê chú lúc chó lô yá rì bó. Vipadana nhàng yê, Vipadana nhàng á thâu lô bê rì chú đi yá rì bê bó. Còn vì Vipadana nhằm mà bà về nè, mẹ xây xóa mà bò vũ, phô xây xóa ra mà bò vũ. Ê đi, mẹ xây phô xây bò lại thả nè đẹp dạy nè, khó năng hà kê xa lê gù lông tà khá lê bì đoà rè. Bà thơ mà, xê bái mà chen nè rào, bò bà bà gà bà tì bà rà, Vipadana chen nè rào ngà rò, tà gà nà xì đoà rè đoà. Vipadana chinh ưu chinh nì rè chay ma, Vipadana ayong yè, Vipadana yè ayong nì nè thuk hạ ưu chì. Thu thuk hạ bha chong pshit dè sù ra gò tì. Thì thuk hạ ưu, thì thuk hạ yè pshit chong tà mù rì ưu bè lai yè thuk hạ nì rò ra tuyệt mè sù ra tì. Thà Vipadana nè tì rè tì ả đà lò. Thà kàn rà zì, thà chay zì tì rà, thà bhyay nè mà hò phù mò. Mẹ xây bó là vì số lại thả nè đẹp dạy nè. Thì tiết xa lê bà đẹp dạy nè tì bí đạp sẽ tỏa. Đạp dạy bà mà ra gà rò chì đề. Đã chạy khô nè chạy bạy đề. Bà cú đi mà chạy rò đã chạy khô yên lê chạy bạy ám hay tỏa. Mẹ xây bó lại thả nè đẹp dạy nè. Kì xa lê miêu ổ đá khá lê xong. Phía này ạ là đá miêu phía này ạ là đô. Mẹ gong mê chạy lê mê. Chính này nè, sư ra gồ, ưu bà mà nè, bì thả ra xì nè bó. Chì, mẹ xây bó là rè khá mà, mẹ xây tì, đâu khá tì xa gồ, bánh chá vệ tì đế. Tì lại bì, tù ạ, bà vò nà bà tì vệ thả. Mẹ xây bó là rà nè, đâu khá tì xa gồ, bánh mẹ nè nè tì lại đế. Tà mù rì à tì xa gồ, phê xá lại đế. Nhiro ra tế xa gồm nhằm hò bưu lại đế, mẹ gà tế xa bóa vi đạp sẽ tỏa rè hò. Mẹ xây bó lại thả nè đẹp dạy nè, đi chè lê chè hạ đẹp dạy nè đế. Phải áo này mì lê thông lại thả nè đẹp dạy nè chì. Mì đào khá lê lên là ra nè đẹp dạy nè, à mong bèo tỏa rè. Sì gồ lè mì chào mô lụt, à đáy đá đá khu yà sì khán tỏa rè. Đó, nào bì rò mì xa lê lè tù tỏa rè. Đẹp dạy nếp sẽ kê xa rì của bèo rè, nó. Lên gồ lê sáng lại đê, mong gồ lê sáng lại đê, mì xa gồ lê bê, tù rong dê đê, xì gồ lê khăn dê đê. Đi ế chè lê chè hà đẹp dạy nếp sẽ lù bê. Mẹ xây bò lại đà nè đẹp dạy nếp, tí xa lê chè gồ đẹp dạy nếp tì đê lù, đê nó bèo. Đà vui bà tà nà chên xe ngô, tà ghe gồ mẹ xa bèo gà. À chên chô, em bà đàn nhàn thát đẹp bò gồ rì gồ, à chên lê rì hò bèo. Nào bánh giả rồi, đá lâu lì hoài hồ nè, nám lè lù nè, tù đè bù bì rò chè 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 bì rò, vi bà tà nà chèn xe nè gù hò là hà đè bò. Sinh ra chì lì, tè yà đà mà gù, xin con đè nhà, bà tà mà dông tùm yà đè, yên tò đà bàm chè yà đè, xò, nhàn thè sông bò gù lù bìo à mà bò. Tô tò lè bè, sinh tà rì bò tà yè nhàn gù, mì mà lạ lù xò, sinh tà rì bò tà gà tù ạ. Tava ka parami nyan niya maro, Shintari Buddha ka tara po. Tho to tisa li bhaagu, Brahma zon tira bhaagu ni nero, Shinkone nya ka tara lupyo ama po. Shinkone nya tira niya, Eka tava ka parami tuva ma bhaavu. Eka tava ka semyo ra maho phu. Tho to tisa li bhaagu tu ayin zon tira.
ဒီလိုပြောရမယ်ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပြီတစ္ဆာလေးပါးကိုအခုလို့ရှင်းပြလိုက်တာဒီလိုရှင်းပြတဲ့အဆုံးမှာပဲရှင်ကုန်းနေညာတောတာပံဖြစ်တယ်လို့ယူဆရမယ်တပည့်စကြတရားကမဆုံးသေးဘူးတစ္ဆာလေးပါးကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်းပြနေတာဟာဒါဝိပဿနာလုပ်ငန်းစဉ်ကြီးတစ်ခုကိုရှင်းပြနေတာပဲပြီးတဲ့အခါမှာနောက်ကဘာဆက်ရှင်းပြတော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားက ဒီလိုသိတဲ့အတိတွေဟာသူများစီကတစင်ကြားလို့ငါပြောတာမဟုတ်ဘူးငါကိုယ်တိုင်သိတယ်ဆိုတာဆက်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်လက်တွေ့ကိုထုတ်ဖော်ပြောနေတာဒါကြောင့်မို့လို့တန်ခေါပဏိတံဒုက္ခအရိယသစ္စာဟောဣဒံဒုက္ခအရိယသစ္စာတိမေဘိကဝေပုဗ္ဗေအနန္တုတ္တေတုဓမ္မေတုသက္ခုံဥဒ္ဒပါတိညာဏံဥဒ္ဒပါတိပညာဥဒ္ဒပါတိဝိစ္ဆာဥဒ္ဒပါတိအာလောကောဥဒ္ဒပါတိ ဒါဒုက္ခလို့ခုနကတော့ငါပြောခဲ့တဲ့နော်ဇာတိပိဒုက္ခစရာပိဒုက္ခဆိုတာစရာပိဒုက္ခဆိုတဲ့အဲ့ဒီဒုက္ခတွေဆိုတဲ့ဟာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးငါဘုသူစီကမှသင်ထားတာမဟုတ်ဘူးတဲ့နော်ပုဗ္ဗေအနန္တုတ္တေတုဓမ္မေတုဘုသူစီကမှမကြားခဲ့ဘူးမကြားခဲ့ဘူးဆိုတော့ဘုသူစီကမှသင်ထားတာမဟုတ်ဘူးကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်နဲ့ထိုးသွင်းပြီးတော့သိတယ်အသိဉာဏ်တွေပေါ်လာခဲ့တယ်လို့ ကိုယ်ထွေးကိုရှင်းပြတာတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှင်အခုနောက်ပိုင်းစာပိုက်တွေကဘာကိုပြောတာတုံးဆိုပိစ္ဆဝဂီတွေသူ့အပေါ်မှာယုံကြည်မှုရှိအောင်ငါဖျားဖြစ်တယ်ဆိုတာအရန်ပြောတာမဟုတ်ဘူးဟောဒီအချက်တွေဒီအချက်တွေကိုသိလို့ငါဖျားလို့ကျင်ညာတာလို့ပြောတာเนาะငါမှာအသိဉာဏ်ဒူးကြီးရပြီလို့ဆိုတာဒီအချက်ဒီအချက်တွေကိုငါသိလို့ပြောတာဒါကြောင့်မို့နံပါတ်1ဒုက္ခသစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော
ngài ấy ở tây nhà nhà phía bờ là đấy, bây giờ xí à mà cha vu cái đấy, đi đây à mà chú cha đấy đi à mà bỏ mà, ngài mà bây giờ mấy xí đi ở tây nhà này lấy ông này bỏ là cái đấy lúc đi lúc bây giờ nó, đã biết đâu khâu đâu khâu lúc đi ông này bị ra là lúc sao mà bị thế vu, ở đây đâu khâu bà lão à ra lấy số ra của lấy đi. Đã chẳng hồ, đang khó bình đi đàn đốc khả rí ạ tế sẵn Pri nhé yàn đi mê bế khẩu yì, đi lô là Pri nhé yà sô ra Đốc khả tế sà sô ra, phê xa yà mẹ yà mô bú Lưu rí gà đốc khả sô lô chân, hê mô lô chân ú sô vi rô, phê biết chân Đốc khả sô ra, phê lô mê yà vú Bà rô, đốc khả mạng tì ọng chô sà bô bè lô rê Đốc khả mạng tì ọng chô sà mê Pri nhá sô ra, bái mai nai nai nhí tì ra ê bài mẹ nè nè mà tì thế vô số lô xin cô tì thật lâu lì về nhà ông ấy bài mẹ nè nè tì mà tì gà đâu khá tì sao tì để lưu biểu ám nó tên thả lô tì để tì gà tàu nà bà tì quỳ đàm nhà lạp chết đẹp bò ê đâu khá tì sao chồng biểu sáng số lô xin tên thả lê đài nọ biểu đàm mà về tà mẹ ế rì ế tì miêu số lô ra mà hô phú rè tì đâu khá số ra bài mẹ nè nè tì à mẹ tì sao miêu chết đẹp đi chơi cũng lại về ngã ha, xin xin lên lên ngã thế mà ngã nhà mà ngã mà, ở đây nhà gì đi, phía bờ là cái bù đấy, bây giờ xí à mà cha bù bên này phía bờ là cái đấy. Đang khó bận đi đàn đâu cả, riết thế sao, bây giờ đàn đi mấy vị khôi, chị đâu cả số ra ba lê lô đi ra thế sao nhá, ở đây đâu cả này bận đi ba lô à mấy lô đi ra cái sao nhá. Phải ác của này anh này, lâu ngày mấy cái sao mà lâu ngày thấy vô số lối xin, lâu ngày tan làm mấy chuyện gì mà bị thấy vô, phơi rồi để rồi ha, lâu à, phải đâu mà số tan làm mấy, nó mà bị thấy vô, bữa đó xin này lâu ha, bị để lùi bia lùi miao, ta cháu mua lùi, cái số là ba đấy, bia yên tì đấy, lùi cha rồi cha yên tì đấy, số, ở tì ra thôi, lâu ngày mà bị vô, lâu ngày mà bị vô, chỉ nhớ sao bây giờ. Đâu khá hù bánh chá tì đẹp lâu ngã lâu bì bì Bởi nhà đàn bánh chá tì bì tòa bì Đâu khá nè bánh đẹp là lù Tết xa xù ra hù lè tì đẹp tết xa nhà Bà lâu à mẹ xù đẹp lâu à mẹ kê xa hù lè tì đẹp kê xa nhà Bởi nhà đàn xù ra lâu bì bì mà lâu à đê bù xù ra nè bánh đẹp bì Lâu bì bì lù tì ra kê đà nhà Đâu khá tết xa nè bánh đẹp bì rò Đi nhàn tông yêu
bất cứ gì mà mình giáo bùa này nhà sao bây giờ giả cái này, ở đây đại mẹ cha nên thế sao đấy ôle thế bây giờ, ít đàn đâu cả riết thế sang, ít đàn đâu cả tâm người ở riết thế sang đi mày bê khay, bảo về nà nô du đệ du đam mê du, đâu cả tâm người riết thế sang số ra lên mình giáo bùa này cụ đi nhà này phải bỏ la đấy, đàn khó bên ít đàn đâu cả tâm người ở riết thế sang, bà ha đáp bên đi mày bê khay. Đâu khát tâm mưu riêng sổ ra phê sáp dây à mê cháu ngủ phê lại mà chú dây mà gô Ấy tâm mưu riêng tế sá sổ ra phê sáp dây à mê tế sáp chết đê sổ ra hô lê tì đê Đang khó bà ni đàn đâu khát tâm mưu riêng riêng tế sá bà hi nàn đi mê bê huy ngá mà phê sáp dây bì mê xí rõ hô Đi mà lê mê tông chế phê đâu khát tâm mưu riêng sổ ra bà lô sổ ra tì đê tế sá nhá bà lô hà mê sổ ra tì đê bà hà đá bà sổ ra hô tì đá kê sá nhá bè bì bì lô tì đá kê đá nhá ế rì nhàn trú tông miô miá sá phía tà nà mà phía bì đá phía tòa bì sọ đâu khát nè bà tè lô lê bì bì sô mì đâu khát tâm mưu riêng nè bà tè lô lê bì bì sô mì trì lô bì ra nó hồi nào đó khá ý đàn khó bà nạ bây giờ về đâu khả ni rô rô riyadisan ít ra đâu khả riyad đâu khả ni rô rô riyadisan đi mê bây giờ về bảo vệ nano tu đệ tử đam mê tu ở đâu khả ni rô ra sốt thì ai cũng lấy sử dụng mà giáo bù về nè ở đây nhà này phải là cái đấy đang khó bận ít ra đâu khả ni rô ra riyadisan thế thì cả đại ban đi mê bây giờ về nhà mau biu à mê nhà mau biu à mê sốt ra cô đại truy sĩ đã biết rồi, nó nhà mập biểu đấy, tụi nhà biểu lo cha biểu rồi, lắc hàng dùng gì ra mà hú cô đại nhà mập biểu đấy, tức sĩ cả đa ba, cô đại ở đây nhà này truy sĩ đã tức sĩ cả, đâu có ni ra ra số ra, bánh cha thì nhà mày hà lại mà hú, bé nhà mày hà lại mà hú, cô đại tức sĩ ông lo à mày hà biết đấy, ô, nào đây cô ạ. Đang khó bà ni đàn, đâu khá ni rõ đàn, riêng tế sàn. Tế sĩ kết đàn đi mê bê khuê. Lâu tên nà tu lâu bì tòa bì. Đi mà lê bê. Đâu khá ni rõ đà gô tì rà, tế sàn nhà. Lâu à mẹ lâu gô tì rà gà, kê sàn nhà. Lâu bì bì lâu tì rà gà, kết đàn nhà. Ồ, tông yêu tông yêu. Thì tì nhà này nè bà tè bì phía bọ lạ hết. Nào xong trên đề mấy cái tế sản này bắt đầu bị rồi này về. Ý đàn đô khá ni rô ra gà mì ni bà đi bà ra riêng tế sản đi mê bê khá vi bố bê nà nô tu đê tu đà mê tu sá khổng ủ đà bà đi. Chị thì mà lê về đô khá ni rô ra gà mì ni đô khá ni rô ra tu yáu sĩ thật đê chân sô ra đà vế sô ra mà chá bú bê nè ngà mà ở tí nhà này phía bó lạ kê đê. Đã gặp đâu khá ni rõ ra sĩ tâm nhạc bài mẹ này này đi để lưu biểu ra. Đâu khá ni rõ ra gà mì ni bà đi bà ra đã ở cùng lâu mê. Đã cháu lấy xa giả mà lâu mà sĩ ưu đã cháu mà nó. Đi chế hạ bí bí sâu nè chết mê. Đi để nào mà sĩ đâu lưu biểu ra. Ê đi đâu khá ni rõ ra gà mì ni bà đi bà ra bà lâu à mà lê lâu tư bó nè đi ra chá rõ. Đang khó bà ni ra đâu khá ni rõ ra gà mì ni bà đi bà ra rì à tế sa. Bà huy đáp bản đi mê bê khá huy. Cô ta nằm ở phía xe á mê, bóa xe á mê. Phía đê xô ra xa đêm phía phô yá, dê chì đê. Bóa đê xô ra thật thật phía thảo bió ra. Bà rà mạp xe ông lô á mê, phía bì yên thật thật phía ông lô á mê, lô xô lô đê. Nào xô nhá rô, đàn khó bà ni đàn đô khá ni rô ra gà mê ni bà đi bà ra rì á tê sàng. Bà huy đàn đi mê bê khá huy, bóa bì bì, gồn lô lô bì bì. Thì mà lấy về đâu khá ni rõ ra gà mì ni bà đi bà ra gù bì bì sông tì ra gà tế sà nhá bà lâu à mẹ lô tì ra gà kì sà nhá lô bì bì lô tì ra gà kà đà nhá nô sô tế sà lì bà mà hò rì nhàn tông miêu gì sợ lê gù gù tông nèm nhau đẹp khá chá rõ bà lọc chết tòa sân nếp chết tòa rè ế rì mà mẹ sọ bà nì gô nì nè bà lại đà nó imedu strudu riya desedu ewan tipri vata dvaradakara tipri vata asa tomyo tomule
cây xa nhà, tết xa nhà, cây xa nhà, cái đa nhà thì tấu miêu, thì tấu miêu, tết xa đã vào đã mà, ông bà mẹ đa ha đâu khác câu mẹ thì biển đâu khác so làm sư phụ, đâu khác tết xa nên bắt đầu bị đi ra, đâu khác tết xa mà so ra đa về, ở đây đâu khác tết xa so ra, bán cha đi nhà mẹ giáp chế đây cây xa nhà, ở đây đâu khác tết xa so ra ngã bán cha đi bì bì lô đi ra cái đa nhà, ho, đi bưu vô đa. Ở đây đi bưu vô đa, lấy cái gì để khai trả đó, ở trên nhà, ở nhà để sinh nhật nhà bạn. Ở đây lô tết xa lê văn này bắt đầu bị bì bì sâu này, giờ tháp bù đa nhà nào ra đây nè, mà mang cái ngang đi đấy, nhà miền gì mà xí đi đấy nhà cả là bao lâu, ngã phải áp chế đấy, lô chú cha đấy đi nhà gì cũng giả bì lô, mà trên nhà đấy u, đa đi lô ngã giả đấy lô béo ra, bây giờ cái gì đi u, nhiều chỗ đa lắm. Bây giờ cái gì đi u, gõ mà phải à. Chúa là để chạy mà hệ là vì cái mặt hàng này mà trâu đồ u sáu tòa này đấy, bà má lại đi ăn u ya mà mua phu số bì rồi, mấy ông nhà u lấy từ rồi. Ở đây chúng tôi làm nhà sao nhà cả, thì chân sen được khử, bữa mà mấy nu nu yoga đi u mà lại này, ngã lô đi ăn u đi ăn nhà ra chơi, nu yoga nằm u mà lại này, lâu à mà sáu à mà mấy gì mà bự bự là, phải lô sáu số là tới sáu lê văn này xem bia bì, bì đấy khá giờ rồi. Ngã đi nỉ nè, sau khi lu đà ri đi ra, đà ri đi lu ngã phải ra lu chơi nhà ra lu, đà ri về sẽ chạy perspective, chống ngôn tôn đại chiến đi đây mới miệng mà, nam anh đi cả Malaysia mới New York nam yêu, nam anh đâu ngã, cha mà biết hà để mấy gì mà đi về làm giàu, nam anh lấy cái lu sau để sửa ra sau làm bộ, nam anh ngã chả lo, ở đây đại sau làm cái lu, ngã giờ tháo bùn ra nhà nó đã thân anh này. Ô tâm ma tâm bồ đề sư đệ nhà nhiều nhà cái đấy phải áp chế cái đấy sư đạo chân nhà đó. Ở đây lo chân nhà bi đệ các bạn nào sống mà nhớ sao bây giờ họ đây. Aya mandi ma sadi nati dhani punapo kina sadi udhi dhamja masariya na pran idatta no aya mandi ma sadi nati dhani punapo di bua hanga đệ nào sống mà no andi ma sadi nào sống bua về. Nati dhani puna bho ngā dhuet nao bho vāthe sura ma shiro bho. Sura go titi lin lin yasabhyāga shin lin bhiro hoja lai de. Elo shin lin hoja lai de di dhamasa cha diyaro ha. Gatha bhanda phuethara ma bhaadhi dhuja viyagarana lo khore. Viyagarana sura sakabhi nere hora shin lin na. Ima tamayin sa bhanda viyagarana tamayin bhinya mani. Adama do kundinya dao virasan vidamala dhamma sakho udabhati yankain si tamuriya dhamma tabandhan nirora dhamma. Eta diniyama dhamasa jadeya hobi de soma shin kundinya ki dhamma sakho yadware lu pyora mahobu ima dhamay sabana viyagrana dhamay bhinyama ni so dhamasa jadeya ở cụ viyagrana sư đệ thì tất cả đệ đà na u xin bia ni đông xin con đệ nhà ha tham ác khu ya la ne lu so thì bây giờ mà bảo ra đi mà gì đệ đà na vada ni đệ đà na roi sau này lu đi lu biora no ở cụ đi ni em mà đệ đà na vada ni lu sau na biora mau đi đưa cháu xin con đệ nhà tham ác cha đệ an na ye thì đâu đâu mà bi sau khi mà tu à tao đã làm chuyện đó lu biora lu ya được không. Bà biết là rõ ràng bình nhạc mà nì thì đi ra hóa nì đâu nè. Ima tâm hình sáng bà nà vui ác rãn nà tâm hình bình nhạc mà nì. Hóa đi thầm sáng chả đi ra hóa nì đâu. Sáng con đi nhạc yế tàn nà mà thầm sáng khu hạp chá lạ rè. Đại ra ám nhìn mẹ sĩ bó lạ rè. Ê rò thầm sáng khu sở ra đá khá rá khá chá rò tốt đá bà đi mẹ tốt đá bà đi phô dì nhó nè. Đá khá rá khá chá rò đá khá rá khá mì mẹ. Anh nghe mi mẹ của nhị nhon này, đặc khác đi khai giả rồi, rất mệt thì ông nhị nhon này bỏ. Tham ác khu sơ ra, để nhà mi sĩ về bỏ. Để nhà này bắt đầu là để mi sĩ. Anh phò tham ma lục bia nhẹ bia, để nhà bỏ mà. Để nhà được mi sĩ, để nhà của mi nhẹ mi sĩ. Anh ôn tham ma, để nhà của mi nhẹ mi sĩ. Ở đây để nhà của mi nhẹ mi sĩ sơ ra. Đã chá hàm hồ vũ, tỏ đá bà đi mẹ, tỏ đá gà mì mẹ, nà gà mì mẹ, mẹ lì vã gù bè dì nhuông bè rè. Thì nì à mà chá rò,
xin con đi nhà ta nằm ở phía thà giờ rồi thưa má sẽ cứu vợ tôi đã bắt đi mẹ phải con tôi đã bắt đi mẹ nhà ngủ solo đấy ai đi lục phía bộ trên nhà giờ rồi bà này giờ không sao yang gen si tamuria dhamman taban dan niroda dhamman ne dhamma sakku phit de so le niya ma be pon phit de le phit pon phit ni ga tu ma shin shin lin lin ni tbo paw twa da ba le so yin e phit chin tbo shi de taya mman da mya ha chou chin tbo shi da be phit chin tbo ma shi wu so yin chou chin tbo ma shi wu so le aitbe apyan nan ya de bo ai đó nếp bàn của tỷ đệ sư đệ này mà nếp bàn hả phía trên đó vòi xì ra mà hậu phu, đó đó là phía trên đó vòi xì ra thì ở đây hả chỗ trên đó vòi xì ra sư đệ vui bát đàn nhàn nè, thì cái sao áp chứ, tên khát đa thì ở đây là đồ vật gì à, tên khát đa thì ở đây hả phía trên đó là vòi xì ra, phía trên đó là vòi xì đi đâu chỗ trên đó là vòi xì, nó, phía là ra mà làm gì, chỗ ở mà phía đây. Ở đây tinh cái đó bảo riết bảo về, ở đây tinh cái đó bảo tinh cái đó đi ở đây riết, đó bảo cô đi đi ở đây cái sao, tui tui vui vui mà xí bên này, bay bay cha cha thua luôn gì tì pì để sống mà, nấy bằng cũng như mua biểu này nè, biết đâu cho, đi nè mà, tham ác sẽ khổ, đó là vậy đi mà biết được rồi ha, chỉ biết bi đa, biết đa đây đó bảo gì đấy, đó bảo đi ăn mà thế mà, chốt đa đây đó bảo gì ra về, nấy bằng giờ rồi. Chúng ta đây là vô mê sinh thì đoạn chóng, chúng ta đây là vô mê sinh vô sổ đệ ở đây bài hạ, bí mật hóa ổ lạ. Ê, ta chẳng một lúc, ta mát sạc khu phía bỏ lạ bộ sổ đệ hạ. Ê đi, ta bà hoa đi áo dính nhuông bí đọc, bí ổ đệ sạc khá rắc khu bộ, nó. Còn vì xin con đệ nhà, tỏ đệ bàm phía tỏa bí. Ta mát sạc đi áo hoa nì đồn, nà yên hạ nì bí đọc, tỏ đệ bàm phía tỏa. Ê đi lưu, nếu so với anh là đi anh cũng sống ta lại bị sống ta lại đấy khá chưa đó nó sẽ đuổi phía thà đi cả đó thứ biểu sẽ làm lâu lâu nó sẽ đuổi mà thứ thứ cha cha lấy ông gì đi bỏ là ra đó sẽ cho là đã đông cái ba đông lâu toa ra đó đi anh cũng ở đây cả mà thứ cha đấy chỉ lấy đi bỏ là đấy bỏ ở đây mà nếu so với anh thì sẽ cho đi anh hỏi lại luôn như thế mà chỉ là nát đi cả này bị đó nếu so với anh hỏi lại để đi anh bất cứ mà mập béo thế này mu lưu điện mà cao u nát đi chấm mày bất cứ mà mập béo thế này mu bất cứ mà mahan đa này mu mahan đa này mu sao à thế sang lấy vào sura mau phu rồi thế sang vào bố nỉ để tôm má xuống lồng lau để lục béo sẽ chẳng mấy gì đâu tôm bố thế sang lấy vào sura mà biết xong thì u nấu thằng ngáo vào để khu thay ông mày lục đi lục béo thế bị rồi han đa này này bố cụ đâu mà mấy gì đâu à lâu hả bị bị xong xong phiền lục áp đi vô thi à, nó nhớ so với ai vậy? Thì thế nên anh nhà nội gì cũng phải xếp bì rồi, hàng đá này mới bao gồm lâu làm gì cũng. Bố mới nói nãy ngã xa bì rồi, trên nhà lại đá nhớ so với ai? Ít đi bên đó đâu mà, tham ác sát sự đấy, thế nên anh nhà nội gì cũng sát điểm xếp xe lại bì sự đấy thế này ha. Hồ lý để chụp xếp đó bì, sẽ chào là cái, sẽ chào là tao tao thì ông giải khắp bì rồi toàn này được số luôn. Ta rút khỏi lại đây, ta nhìn hả, đồng hí đoà ra lệp chân này nè, bỏ, nó. Ở đây lưu, cơ bà lâu ra gì đã khu lâu hả, thì mới xác giả đi à, khỏi lại đây. Khỏi lại đây, sử dụng đi đi á thằng, khỏi lại đây, nhá sọ phía á, ta khen cổ đồng nhạc. Thầm á xác gà, ủ phía xì lại bì, phía áp xí tù yào bì, đá ủ á lâu hả, mèo lên nè chá ra lì. Thì á nà bù, mèo lên nè chá ra. Ở khu chê mà, bì hoa đoà đi đoà cháu, á lâu nát đi hả. Quay ngon bì đó, ta thà mà nấu tàu về tổng chuối chùa cha thà đi sẽ cao, nó. Phía ở đây sẽ trả tiền hoa lại bì, tiền ru tiền u của hoa lại bì số đấy, ta như chuối chùa đấy ta. Sẽ trả là trả tao ngủ giải khắp bì đó, biết nào đó đấy. Thu cha đấy lấy nhau như đi phía bờ là bì đó, cơ bản như gì gì là đấy, đông hi bì đó đó đấy. Ở đây chính là miếng sò bia thì cái gọi là miếng cá. Chỉ lại đây à khám à, bây giờ vậy thì ngã vào đây mà, sinh con đến nhà gì à, thì bỏ bao đồ vào sổ ra, tất cả bài đi, tham ác sẽ khui ra đồ vào sổ, sinh con đến nhà gì thì bỏ bao đồ vào, cha nên bao người cả, thì bỏ nó bao được mà biết sống được không bỏ, sinh con đến nhà thì bỏ bao đã, biết biết sống sống thì bỏ bao được bỏ, đa cho một nhà sao vậy, in nhà đi vào đã bỏ con đến nhà, in nhà đi vào đã bỏ con đến nhà này,
Vậy sao giờ đi ăn hobby rồi? Ê, con đi nhà đi ăn đồ ná lệ đồ vị quá, con đi nhà đồ bò bọc đồ vị. Thì lưu biểu đấy sao cả, nó. Con đi nhà gì đó đồ bò bọc đồ vị, con đi nhà đồ bò bọc đồ vị. Ngã biểu đấy hà tu, thì cái cụ bò bọc vào phía đồ vị nữa. Nhất sao bây giờ chui chỗ lại thế? Ở đi chui chỗ đang ngồi trong biểu bì rồi. Con đi nhà rồi đấy, em nhìn nam ai sẽ cả, em nhà đi con đi nhà luôn thì luôn. Bất mà sống đi là không? Số lô ra, em nhà đi vẫn đã bỏ con đi nhà rồi đấy, con đi nhà rồi. Bất mà sống đi thôi vì ngã hồ đấy đi à, bất mà sống từ nào lại thôi vì sao sống nào lại để bao gồm một công biểu là bỏ đã. Chả nên bao gồm gì à, nam lại đi u, nam lại đi luôn, nhớ sao bây giờ nói cái gì mà thắt xin, thắt xin, thắt xin. Hóa số là vì nên nhà mà đi ăn hoa nữa, hóa số là vì chỗ. Tây yên, nay yên, tông yên. Nó bây giờ vậy kìa, xin xin tất cả bạn biết đoạt giải nào xong hóa số là bây giờ ngã yên đi vào đây khai trả mà nãy đã lấy cái nào tôi cũng hỏi lại đó alo hàng nhà nào biết đoạt đấy bố rồi bây giờ vậy kìa đào mà về chứ đủ đi à giả lo xin bá đi à ru quá bá ru bá đi à ru nào mahana ru adasi ru cha nên nabazi đi luôn xin lên hóa giả bị mà đưa ra thì hóa bảo là giả đấy. Nói chung tốt đẹp hành phía là giả đấy lưu. Đi lưu sâu lưu ra, nó. Ê đá chào mọi lưu. Tết xa đi thân à, thầm mẹ sẽ chả. Đi mẹ sọ phía hóa giả rộng mù gây đấy. Đi tết xa đi thân à. Nào thả bè ni à mà bè hò hò. Đi tết xa lì bà bè. Mẹ kinh sĩ bà gà lè bè ni à mà bè hò hò. Mẹ kinh sĩ bà bè. Đi mẹ sĩ mà bà đi bà nè. Mang gà nè chân sinh tạ khu gù. Xin con đi nhà ủ cháp giá ghê thật lù. Nào xô, nhớ xa bây giờ lý ra ngào hòa. Phải áp trên này lê lê đi áo hò lù tất ở xí xê. Phí rẻ khá bà rinh văn sàn nò mù mê nê mà lê bê. Phát đi, tu bà đà bà bài dì gù xin bèo lại thả lê. Đi mê kinh xí bà bê. Ê đi mà nhớ xa bây giờ. Mê kinh xí bà mê xí vũ xô yên. Tốt đà văn lê mê phía nảy mù. Tà gà rà gàng lê mê phía nảy mù. Nà gàng lê mê phía nảy mù. Giờ hắn đã lấy một chuyện này mũ. Mấy cái gì bà chân hạ lưu lưu để chá ni làm mấy sĩ vũ sổ ra tí đi lên lên. Nào sống anh chạy mà lấy về mình giá tỏa ra hết. Đã chá mô phô yi rô đề rùi bố ra mẹ sọ đá thân rào bốn lên bí rõ. Mấy cái gì bà chân đi á hà. Mang cả nét chân sinh nhị đi cư xí nê đi đưa chá. Mì mì rô đáy đá lấy áo. Thì bố mà chốt đáng vô nhận này bố gô đi hà. Thì lãng sinh hà nê bí rõ sáu phút lô át đá bó nó. Ê đi đi qua mà cho đám mồi nhận thấy bu, bảo bị phê chuyện thế đấy, suy chỉ bàn này rồi bao giờ thì trả rồi này, suy chỉ bàn nhà ông bộ nó, ê suy chỉ mà bàn nào đi qua về cho chuyện nhận này số lô xin, chuyện cho mà chuyện nào qua rồi thì trả cho mà bỏ, đi qua chỗ xa lô xin nào qua mà rồi thì trả ní đó mi, mà chỗ xa thì bên này đâu à bảo bị mà bảo thấy bu số bi rồi, ấy này lô xin nào qua là sẽ ấy ông mà về bỏ. Ê, đã chẳng mô lộ. Tức xa đi thân à, đúng là sách chả, đi áo. Phô yi rô lý nhà đại này, xin lên hóa chả ra, đi gần đi mà rõ, đi gần chốc, bí tạ bà vi, đã chẳng mô, đi áo chế kênh, tu rõ xin bởi tạ, bao nô đi. Phú ra mẹ sao hóa chả rõ mù gây rệ, đã áo đúng là sách chả. Tức xa đi thân à rõ, gô chả nà bí rõ. Đã ghê mang gắn nè, lãng xin xô ra, mẹ kinh xế bà, chân đi áo đạp chế đế, mẹ kinh xế bà, chân đi áo đánh chân chân chô gô, á thô chân phê. Đối đối với tàn đi tư khả nấy vọng nà lưu sở rệ anh nhìn ra cụ nhằm mọ biểu trả mà phía đề lưu yông chì vi chân chàng chô cụ á thông nai nhạc vá sê gông tà đi. Kèm mít đà bòi á tát đà vá mía xoá phí yán quá chán na ja ba di mít đa yi chan tung áp chan nhìn nhan ja ba di tê si chan ma si chan na duya san da bi ba di Dhammo dharam bi vaidhava na vidha dhavi dhammu hada
Asaramara didibao nivanam yandu taro Dhammodaran lava dhoda moase dao gimbyo ji diase go Pivaitava vanda shunbya tao jaya na jaya gondo jao Vidata vipusa nye naukile da saya dao hudamyaru di Dhammodara penja betwin jimatina gedo kinsen luimbyo bimaya om bebyo agoni Hòn đu sinh sinh mệnh tuy phía chá và dây ngôn thật đi Asara mara o chen lê qua na chen lê kinh tê chen lê sinh thạ thô Thì đi bà ông kinh lý tà hô bô khá tên kinh nhé yá sĩ phía bê thạ thô Nây bà nà nây bà hú khó y miu rô thô Tà rô đê á chê kinh sĩ gong huyên nhá tù rô dên miá rô thị Giàn đu bà rà mi á sinh sinh miên lê miên rê Mà lên bóng đê xa yáu đồ mù dạ vá dê gông đà đi.